nang litum pan kaning ye kangtung la pu helo jo arnisi ke damtang non ciklo November ciklo krehini la pen krege thom arni national seminar dolo 6 schedule aputha lake Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo la pen kera kacherap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam la pen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM la pen hala CEM MLA MP atum ta nangdun thu tede apa ye nangdun thu tede amat ka preside abang inudvet nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot la phi ka vedar lo krehiniar nita krethomar nita alang litu avedar lo avedar lo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke miulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pusi aja tungi pu autonomous nangi autonomous state sigenang poma 6 schedule sigenang poma pusi ke pu sita ke tok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son sita lage karjunang ya lam kali athema hala article 244A long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pun thak si do pu ke tok do ko ke tok hala si tok thip le until la sigenang ma pu question se ave hini ta nangi lage hini ta nang ni ti ko si autonomous state ke do thek po na hello la si hini ta nangi la bangke aku chodor de palam gli 6 schedule ke choja phan gali lage काम के claim ya phan ilitum akar bianglo autonomous council lapen ilitum election ke do anta ke choji phan gali lapen ka khela je phan gali akam ke claim je phan si ilitum election ta politics ta itum ka khela je phan ka pathu je phan gali ka pathu late lage ka pathu chot pulate lage itum weird that pulage itum a that ke politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन और निसी सीता इलितुम पुलो शिक्षिदुल के बिओंग हेंटेन पुलो और निसी पुथिप लो प्रोफेसर डोंगेल अलंगली के मिजोरम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लो अलंगली के शिक्षिदुल लम के ठेक पे में हाँ अमेरिका बैठी अलंगली सेमिनार की दुल तांग बा अलंगली पुथिप लो जे 6 schedule atenge ilitum anut ka prega phar jakong cho hang na mi kam we lo selami pula tante nang tum me thang si selam ni nang tum me thang si claim nai long lita lata e tribal atum si long chot po election ta tribal atum si ar jab dun long chot po lapen vote ta tribal tum si pilong chot po pusi alang li ta ning ye te kang lapen ha mizoram long ke do chakma a council lapen mara a council lapen aku isi dolang ladum ke thomdo autonomous council halada tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum da Karbi Anglong ta vi nangi lasi ilitum APHLC tum ke hangkong alam bangai lage a hok alam lu pusi jok lu pusi itum hanang putikang kipl APLC chok lo directly nang pope seta la ilitu APLC ke hang alam la pen nili ta kaning je do nalam se chok lo pusi ala tu puet tar mane APLC ki claim bom akam an ke chok lo pusi nang puet arnisi la si a seminar bang me olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi atum si election thur long chot
la pen khasi pen karbi tum si hada vote ta pilong chot so until I think the council ben sialang itu me ke hang lo al pen kel pu bang sian da chitang de MLA da chitang de la pen MP chitang chitang de nang li la so pita ko pisi ku yin kopia potona je tong dun de lone ne li ga ma tha alang litum ke sik sidul ke lang ching lu le der nei pu mate ti la pen chu ta jing tip te der nei so ta jing ti te der nei pu lo la ke thang da ka lia bostu pu se ke tin non ge bang so jing ti pe me lang ching lu pe me dress pe me tum si ke bang doctor tum sai si lam ni professor Marco Batri Mitri yo la sona tum la pen ke halapu dolang ho amen do lan chot takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lage India chot kali international amunit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapat ni liga cinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halam lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lagta lage ain ge silam nang po alang litum